Сатмағанбетов Ғабит Хакимұлы деген, G-Park үлкен құрылыс компаниясының бастығы. Қазіргі кезде осы біздің Астана қаласы бойынша мәслихаттың несі депутаты. Сол өзінің еркі бойынша сіздерге 4 бөлмелі үйді сыйға тартады. 4 бөлмелі үйді. Ертең сағат 12-де біздің G-Park-тың кеңсесіне келіп, 4 бөлмелі үйдің кілтін алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Құттықтаймыз. Жүзіңіз лұп кегеннен бай, қанен, жүзіңіз бір жалай. 4 бөлмелі үй аласыз. Иә, біздің 8 баланың анасы Алтын Алқалы анам. Сол мына біздің депутатымыз, барлық осы Қазақстанның барлық нелеріне рахмет, депутаттарына, Сатмағанбетов Ғабит деген кісіге үлкен алғысымды білдіремін. Осынша баланы бағып өсіріп келе жатқаныма мені бір не құрмет дегеніне Алла разы болсын ол кісіге. Сізді жақсы көремін, қазақсыз. Рахмет, Алла разы болсын. Хорошо, ну пойду, я ладно, только мой.